Nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj tsoom ywg na, kuv yuav coj peb los mus saib lub no saib yog dab tsi na, sawv daws saib na. Lub no zoo li no na, tab sis mas sawv daws saib muaj tus dab tsi nyob rau hauv na. Lub no hnub no kuv mus ua hauj lwm ces kuv khawb tau na yom, ces kuv coj los muab tsoo peb saib nws ho zoo li cas na, sawv daws saib na. Saum rab hlau no ncaws na. Saib na. Tawm na, tsam no tawm kiag ces kuv muab kiag peb saib na, sawv daws saib na, pom zoo li no na. Pom nyob rau no na yom. No na, ib tug kab zoo li no na. Kuv muab los rau peb ntsia na yom. Yog ib tug kab npauj nceb na yom. No na, tus no na, tus no yog huab tais npauj nceb na. No yog, kuv ntseeg tias peb sawv daws yeej pom no yom. Tus thawj nyob tim ub no na, ces tus no kuj yog tus uas loj tshaj plaws na. Ces sawv daws ntsia na, lub taub hau no los kuj yog kab npauj nceb na. Ces rog loj npaum li no na, tus no rog tiag tiag na. Tseem tshuav tej tus loj tshaj tus no thiab os sawv daws. Leej twg xav tau mus ua tshuaj thiab leej twg xav yuav no ces thiab sau ntawv rau kuv, kuv muab rau sawv daws yuav li ntawd na. Tus no tus nqi pheej pheej yig na. Tus no ces 500 txhiab ib tug na, 500 txhiab nyiaj Nyab Laj ib tug na, rau qhov tias nyuaj nyuaj nrhiav no yom. Tus no yog leej twg paub tias ua tshuaj no ces hais rau kuv, kuv mus khawb los yog kuv mus nrhiav rau sawv daws yuav li ntawd na. Ib tug huab tais ntsaum na. Ces kuv los thaij me me li no rau peb saib xwb no yom. Yog leej twg nyiam thiab xav pom xav tau xav yuav ua tshuaj ces nug tau na. Li no xwb os, ua tsaug ntau na.